Agini jorao chwng tomungno kailaithani borlaithani hinkhe nai naikha hwnkhe bwrwi rokni je borom belai kheno kuchugo tongmani. Je bwrwi hinjaknai rok borokno chamari rok kasawi no ma kaijak laio. Hinkhe chwng sai mano je bwrwi rokno kaijaknani bagwi bomo hai wng hinkhe chwla rok thanani nango bwrwini nogo chamari kasanani bagwi. Hinkhe a chamari hinmani no dal tham tongo. Chamri omor, chamri ompa tei chamri waikhlai. Chwng tomungno chamri omor hinkhe bwrwini nogono a je chwla hinjaknai langma tongsak arono ma tongsinai. Tomungno chamri omor hinkhe abo jora khajak. Romdi bo tomungno bwrwino impress khlai mankhai, tomungno hamjakri mankhai se bo ma kaijaknai. Obo hai khe kok khalaijak tongo, baksa ba bisi 1 ni bagwi, baksa ba bisi 3, baksa ba bisi 5, baksa ba obo haino bisi 7 ni yagulo tomungno. Obo hai khe kha lokte lokte obo haini bisingo no ang tongnai. Obo hai khe kok khajak. Hinkhe a kok khajakni bisingo tomungno bwrwi hamjakliya hinkhe bo tei waisa aswk kosto khlaimani bini mehnat haino hai yakarwino nogo kiphilwi ma thango. Tei kaisa wngkha chamri waikhlai. A chamri waikhlai hinkhe salsani salo eba khe bo salsani bagwi phano bo ma thangmani, abono no hino waikhlai. Hinkhe tabuk phano chwng nukjagwi tongo chamri waikhlai hinmani kisa kisa nangwi tongo tabukni jorao hamjak laikha hwnkhe, specially obo hai kheno baksa thangwi chamri rok haino kai tongwi o, obo hai rok sajago. Phiyaba tabukni o mol rogo chamri omor eba khaiba chamri ompa obo hai rok aswk nukjakliya. Tei chwla rokno satok pitok khaima rok aswk nukjakliya. Hinkhe nai naikha hwnkhe agini jorani kok to chwng sai man laikha. Tei tabuk bomo hai. Tabuk hinkhe bwrwi bwsa rokno kainani bagwi rang puisa rok rohornani nango. Phiya obo hai je hormani abo phiyaba chini dophani tongmani ya. Buini dophani nono twrwk twrwk solok naharte naharte tabuk chini hodao belaino kaisa hamya mangpili nukjagwino thangkha. Ao hinkhe bayabrok, ang sanani muchungo khoroksa bwrwino obo hai khe khlaimani belaino chaya. Je force khlaio, bono bike rohorna nangnai, gari rohornani nangnai, obo hai malkhung rok je sanlaima rok, kailaithani o rang lakh 1 hornani nangnai, obo hai rok, eba khe bo rangchak risa hornani nangnai, abo chini agini simi, siri sitini simi nukjagwi phaimani raidaya. Hinkhe ang sanani muchungo, chwng tomungno chini hukumu mukumuno nainani thaka hinkhe twrwk twrwk kanlaithani hindi, chumlaithani hindi, obo hai twrwk twrwk baksa yakar rwgwi tongkha. Hinkhe ang sanai norokno baksa phiyaba tabuk phano kailabari rogo hinkhe chini rignai chamwthwi, rignai obo hai sada rok kanwi kaijakmani tei chwla rokno bo obo hai kheno rini tak borok kanwi no kaijakmani obo hai rok to nukjago. Hai phano je manwi khwnwi rilaimani abo hinkhe baksa to rimano baksa manya. Phiyaba abono no twrwk twrwk swrwng laiwi kaisa fashion hai wngwi thangkha. Hinkhe ang sanani muchungo joto bayabrokno no chwng nai naidi khoroksa bwrwi ni langmao bwswk jora twi nangkuk je bwrwi hinjaknai khoroksani sajwk, aboni ulo bo hamjwk wngnai, je hamjwk bo bo teisa kwrajwk kwra, obo hai khe wngte wngte suk rok mannai, hamjwkno bwkrajwk je satoknai bo bo salsa hamjwkno tongmani, hwnkhe bo tubui manya ahai maya, phiyaba nijini sajwkno bwswk jora twi hor, phiyaba chwng nukjago hamjwkno khai satok laimani, chamrino khai belaino maya khailaimani, tangwi hinkhe bini sajwkno bo maya khaijaknani bagwi buini bwsa hinwi phaijaknai, abono khai bo pogwi se thangkha bo salsa hamjwk tongmani. Phiyaba obo hai rok bo nukjago chwng, ao ang agi phaidoro bo ano bo satokjakmani tongo. Obo hai kheno phaite phaite bo bo bini hamjwkno satoknani, obo hai rok khlaimani, sanmani je demand aborok nukjagwi thango. Ao ang se sanjago hwnkhe bo tabuk ani nogo je phainai bo bo tubui ma phainai, obo hai rok. Phiyaba norok o kokrokno bwswk khe jora twi chajak, eba khaiba agini raida rokno da chajak, bwrwino belai kheno borom rwlaio. Phiya tabuk hwnkhe bwrwi bwsa manani muchung liya chwng, jeta kubui kok, chwng bwrwi bwsa se manani kok liya. Hwnkhe obo hwnkhe to belaino chini hodao twrwk twrwk belaino hamya sitra buino swrwngmani. A raida rok belai hamya, phiyaba chwng bahai khe abono sokomorwi mannai tei abo bahai khe kaham kuk wngwi mannai. Tabukni o jora rogo belaino twrwk twrwk pherlai thangkha, tangwi hinkhe buini dophani tomung rokno swrwngte swrwngte no obo hai rok mari rok nukjak ukha. Hinkhe norok bo uansuk khna, chwng thinango tamo wngnai, bahai wngnai, tei bahai khe chwng a raida rokno tei waisa bwrwi rokno bahai khe borom rwrwi mannai. Phiyaba belaino juda wngwi thangkha tabukni o molo, khoroksa tei khoroksano hinlainani, walainani, bulainani sak se nanglailiya. Haya da? Obo hai kok rokno norok ano sanani bagwi comment khlai sahorwi mano, tei ang to tongo no norok bai, norokni bagwi langmani kok rokno twiwi sal brum brumo bobo hai wngwi tong, tei tamo tamo chwng sai manani tong. Phiyaba ang je sai mansak norok bai ang saka, phiyaba teibo kwbangma kok lam salainai kubuni video rogo norok ano mannai. Obo hai kheno chini pandano norok choyawi nai tongdi, tei puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi belai belai khe hambai jotono no. Phiyaba norok bahai nangjakha sahordi comments o, tei like tei share khlainani tapukdi, hambai.